Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime'larımla başlıktan gördüğünüz gibi slime'larla oynuyorum videosu yapıyorum. Başlıktan gördüğünüz gibi yine söylüyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle slime'larımla oynayacağım. Bunun adı mozzarella çünkü mozzarella peynir rengi. Bunun adı mavi çünkü mavi. Bunun adı köpüklü çünkü köpüklü. Bu da guargamsız slime. Aslında bu adı değil. Suluş bunun adı arkadaşlar. Bu suluşu şırıngayla çekmeye çalışacağım. Çektim arkadaşlar, çok güzel oluyor. Şimdi dudağım sadece görünecek. Hatta hiçbir şey, sadece saçım ya da ellerim görünecek. Evet arkadaşlar, şimdi önce mozzarella ile oynuyoruz. Şöyle çıkarayım. Şöyle açalım. Hepsini açacağım. İçinden konuşacağım sizlerle. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, açıyorum şimdi. Şimdi şöyle yüzüm kaplandı. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi birleştirmeden yavaşça açıyorum. Şöyle. Arkadaşlar, ne habersiniz? Arkadaşlar. Oh, patladı da patladı. Arkadaşlar, guargamsız suluş slime'da açılıyor gerçekten. Bu da maviş. Maviş çok güzel ya. Evet, maviş hemen açılıyor. Arkadaşlar, maviş bakın nasıl açtı. Açıldı. Oo, maviş az da patlıyor sanki. Bana öyle geldi. Arkadaşlar, sizde hangi slime'ın ismini siz yorumlara yazmanız için verdim. Şöyle mavi slime ya da turuncu, pardon arkadaşlar, turuncu yok. Şöyle sarı slime ya da köpüklü slime'ı beğendim de derseniz arkadaşlar diyebilirsiniz. Siz de hangi slime beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın lütfen. Çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen yazın. Tekrar isimleri söylüyorum. Mozzarella, maviş, köpüklü, suluş. Evet arkadaşlar, hepsini yazabilirsiniz. Şimdi bunu da açıyorum tekrar. Yırtıldı, neyse. Şimdi bunu da kabına koyalım. Şimdi bunun özelliği şöyle olması ve patlaması. Özelliği bu. Arkadaşlar, bu arada dördünü de ben yaptım. Bunu da oynadık. Açılacağı kadar öyle açılıyor. Suluya geldik. Suluş. Oo. Arkadaşlar, bu da suluş çok açılıyor ama patlamıyor. Evet, yırtıldı. Suluş böyle işte. Elime de hiç yapışmıyor hiçbir şekilde. Bakın. Yapışmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi suluşu şırıngayla çekiyoruz. Şöyle iyice yapalım. Suluş bu kadar çekildi. Daha çekeceğim. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Biliyor musun neden bu laf aklıma geldi? Çünkü 40 aboneye ulaşmışız. Teşekkürler. Ulaşmışız derken arkadaşlar, biz burada bir aileyiz. Cemre Kahraman ailesi. Aile mi? Ailesi. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi daha çekeceğim. Bu yetmez bana. Suluşa bu yakışır mı? Tabii ki de yakışmaz. Evet. Bu kadar çekildi. Şimdi arkadaşlar, şişti şişiyor. Evet, şimdi suluşa sıkalım suluşu. Şöyle sıkacağım. Suluş sıkılmıyor. Sıkıldı. Arkadaşlar, bu suluş şu kalanlar içinde birden çekip yapabilirsiniz böyle. Çıktı. Şırıngayla çok güzel, eğlenceli arkadaşlar.
Bu slime'ları arkadaşlar sizce presleyeyim mi? Arkadaşlar size soruyorum. Sizce presleyeyim mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videomda slime'larımı presleyeceğim. Arkadaşlar bakın Slush ne yaptı? Patlatmayı deneyelim. Hiç denemedim. Patlamıyor. Duyduğunuz ses ayrılması böyle. Tırnaklarım geçiyor ama tırnaklarım yok ki benim ya. Kestim. Ama bunu asla kesmem. Uzatıyorum. Slime kalmış. Arkadaşlar canlı yayın yapmak istiyorum ya. Keşke de bir yapabilsem canlı yayın. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle yan yana koyayım bütün slime'ları. Şöyle kamerayı kaplamayacak şekilde. Şurada, Slush şurada, pembiş şurada, mozzarella şurada, mozzarella şuraya koyalım görürsün. Sonra maviş. Maviş buraya. Pembiş de buraya. Doyamıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi slime'larım. Şöyle bir de oynayalım. Ay yapışmadı. Oh, yapışmadı. Ay. Slush'tan kalan parçalar. Ay sayılar yapıştı. Yok yapışmamış. Evet arkadaşlar sizce ne yapayım? Presleyeyim mi? Sizce? Evet arkadaşlar. Eğer videomu beğenmişseniz like atmayı. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar. 100 abone bekliyorum. Onun için de özel video yaptım zaten. Siz şöyle Slush'la diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Mavişe de diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Oo yapışmadı. Neyse arkadaşlar bir dostlarım diyeceğim size. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu sefer kapanış farklı. Neyse uzatmayayım. Hadi bay bay.